السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم من ربكم الحق فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الناس اتقوا الله وأطيعوا لعلكم ترحمون. وقال تعالى الآخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Jamaah Jumat, semoga kita semua berada di bawah lindungan, limpahan dan inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita tetap istiqamah melaksanakan semua apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan mengantarkan kita untuk mendapatkan kebahagiaan di dunia dan juga keselamatan yang hakiki dan abadi kelak di yaumul qiyamah. Jamaah Jumat yang berbahagia, mari kita renungkan kembali firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang merupakan satu kata perintah kepada nabinya, kepada utusannya untuk senantiasa mengingatkan dan menyampaikan manusia secara keseluruhan. Ri lalenna denre ayatna Puang Allah Ta'ala, ri makkedanna, "Qul ya ayyuhan nas." Qul, parenta, poadangngi Muhammad sininna rupa tauwe. Ya ayyuhan nas, e sininna mangngakue rupa tau. Qad ja'akum min rabbikumul haq. Majeppu polenitu kebenaran pole ri Puammu. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Naniga-niga koromai tarimai, nalai mancaji petunjuk, apatiroang ri lalenna atuonna ri ase'na lino, fa innama yahtadi li nafsi. Majeppu engkani ritu mancaji apatiroang demi asalamakeng ri alena ri. Iyakiya sebalikna, wa man dhalla fa innama yadillu 'alaiha. Naniga-niga tau pusa, mabboko, berpaling, tidak menghiraukan, bahkan menjadi manusia sesat, fa innama yadillu 'alaiha. Maka sungguh kesesatannya, asilakanna, addimunrinna, assussanna, de' lain sangadinna untuk pertanggungjawabannya sendiri. Kesesatan itu untuk dirinya. Tania untuk orang lain, bukan untuk keluarga, tetapi adalah ancaman keselamatan untuk dirinya sendiri. Narekko nabokori kiro, nabelaiki, iyanaritu kebenaran tongeng purae napakkataja Puang Allah Ta'ala ri pallawangenna. Puraro makkedani Puang Allah Ta'ala, "Wa ma ana alaikum biwakil." Wahai Muhammad, yang telah menyampaikan pesan-pesan Allah itu, setelah kamu menyampaikan, ri wettu purana napalettureng, wa ma ana puadangngi makkeda, de' tu kujagaiko, de' tu kawasiko, alenu tomani tu. Terserah mani meloko tarima yarega na de'. Eloko mengakui ki arega male ro denre kebenarangnge mancaji laleng assalamakai, ya terserah. Ya, inna hadainahus sabila imma syakira wa imma kafura. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala napaturungngi bettuanna denre apatiroangnge. Inna hadainahu, majeppu paturung itu iyaro Korangnge, imma syakira, apakah eloki mualai mancaji apatiroang, mancaji musukkurusi nasaba pabberena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu laleng-laleng assalamaka, terserah. Wa imma kafira, atau kamu ingin kafir, durhaka, terserah kepadamu. Faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Siapa yang mau beriman, beriman, atau siapa yang kafir, kafirlah. Ini pilihan. Tetapi orang-orang yang diberikan pikiran yang sehat, tentu dia memilih jalan yang benar. Sehingga di ayat lain Allah mengatakan, "Afaman ya'lam kaman la ya'lam, hal yastawil a'ma wal asam." Apakah sama orang-orang yang melihat dan orang yang tidak melihat? Padaka tau makkitae sibawa tau de' nakkita? Padaka engka tau paddissengenna yarega de'ga paddissengenna? Tentu tidak sama, la yastawi, tidak akan sama. Jadi, makkai Puang Allah Ta'ala denre. Na niga-niga mulai makkatenni masse'i petunjuk yang engkae purang Puang Allah Ta'ala, napakatajang mannessa-nessa atongenna ri pallawangenna rupa tauwe, naolani salama'ni tu. Man ihtada fa innama yahtadi nafsi. Nah, siapa yang menerima nasihat itu? Siapa yang akan menerima petunjuk itu? Siapa yang akan menerima kebenaran yang datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyelamatkan hambanya? Fa innama yahtadi, maka sungguh dia akan melalui jalan yang selamat itu sendiri. Pasti dia akan selamat. Jancinna Puang Allah Ta'ala. Oleh sebab itu, di dalam menerima ajaran Allah yang merupakan suatu kebenaran yang harus kita lakukan, tidak boleh menunda kesempatan. Maka di ayat yang lain Allah katakan, "Fa aqimu wajhaka lidinil qayyim min qabli an ya'tiya la maradda lahu fa yauma idzin yasaddaun." Tegakkanlah wajahmu karena Allah. Papoleni ro parentana Puang Allah Ta'ala nasaba simata-mata, nasaba atturutta, ketaatatta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba Allah yang diciptakan. Sebelum datang suatu saat, ri wettu nae'napa napole nasessewa, la maradda lahu, de'ga mulle tole apolengenna. Fa yauma idzin yasaddaun, narekko pole ro, pada saat manusia berpecah menjadi beberapa kelompok dan golongan. Kelompok yang sesat dan kelompok yang melalui jalan yang benar. Ya, sehingga yasaddaun tanda tabbagi tauwe. Rimunri polena ro atajangenna pannessa-nessa Puang Allah Ta'ala, tabbagi ro denre keadaanna umma e tarimai. Engka yang menerima dengan spontanitas dan ada yang menentang dengan sekuat tenaga. Ada yang orang-orang yang pro dan ada orang yang kontra. Ada orang-orang yang setia dan orang-orang yang membantah. Begitulah perjalanan agama yang diperintah, yang kita lihat dalam sejarah sunnatullah yang selalu berulang. Sebagai papparingerrang pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Puang Allah Ta'ala makkeda, iyaro ko mannessani tongengnge, aga pe melo ritajeng, tanna rijamana. Aga ritajenna siwettu maka nanti saat ada kesempatan. Masenna-senna pi perasaangnge. Madeceng-deceng pi pakkalinongnge. Macam-macam dan sebagainya. Terkadang seperti itu menjadi tundaan. Padahal Puang Allah Ta'ala sejauh itu mengingatkan. Innama ziyadatun fil kufur. An-nasi'atu ziyadah. Majeppu iyaro naseng tau tunda-tundaengngi bettuanna denre nasengnge gau madeceng, seddi tanda-tanda akaferekeng adorakang. Tanda-tanda bahwa hati itu tidak menerima dengan sepenuh hati. Nasaba masih berpikir. Namannessa ditongengnge. Mannessani decengnge, mannessani alebbirenna decengnge, baik, maka namupi na de'na dipugau. Parani bettuanna de', mannessani alebbirenna decengnge berejama, magi na de'na mabberejama. Mannessani tongenna narekko magguruki te agama siaga alebbireng pappalanna jadi, kenapa orang tidak mau mempelajari agama? Mempelajari Islam ini, padahal Islam itu harus didasari dengan ilmu. Uppanna iro ajaran agama selleng engkai patennang ancajinna parenta Puang Allah Taala ditikkeng ri atanna, ade'na didasari nasaba paddissengeng, bai ade'na ulle sokku tu ajajingenna. Salat saja, sempajang. Ko segera kita salat, ada orang salat, biasa kita dengar hadisnya, bertahun-tahun salat. Belum tentu salatnya sesuai dengan petunjuk agama. Belum tentu salatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena belum memenuhi syarat sesuai dengan ketetapan, ya, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Tapi terkadang orang merasa cukup dengan apa yang mereka lakukan. Ko massempajang naseng ni genne. Laoni mabberejama genne, nilai de, na itu makkeda, "Bah, cocok mua syaraku ema." Massempajang. Maka caraku maka tanna di jari, maka caraku leppeki jarikku. Aga bacana ko roko, aga bacana ko sujui, cocok mai bacana. Itu kadang-kadang tidak dihiraukan. Padahal oleh dibaca, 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 dibaca. Na de' gaga palanna saba' magi tidak mengerti apa yang kita paham. Lalu kita mengatakan, "Ai, genne ni ro massempajang ni genne." Ini. Sehingga banyak sekarang kita lihat. Ko massempajang ni dengan de' perlu ditambah-tambahi ke amalan. Jadi, na tambah amalan. Tambah amal. Iyaro tambaie bettuanna amala pakkasiang parelluta penting nasaba iyaro matu ko riparessani amalatta ri olona Puang Allah Ta'ala, khususnya sempajatta, narekko terdapat ada kekurangan, ada kesalahan. Ritai makkeda engka mua sempajang sunna'na. Engka mua bettuanna rianre, bettuanna alasna ro, bonus-bonus. Pura mai pugau gau bonus wettunna di lino. Tambang-tambang amala. Iyakko de', de' aga-aga. Manrasani. Iya mako engka mua sempajang, bettuanna sempajang, sempajang sunna'na diala appalanna, tambaiki bara weddingngi sokku, iya nasaba engka mua cedde. Akkoro bettuanna dende. Kenapa? Karena ada nilai tambah. Dia selalu berusaha bagaimana menambah amal-amal yang mereka lakukan dalam kehidupan ini, tidak fokus dengan yang wajib saja. Nia to idi nako massempajang ni dianna siana genne. De'na tena perlu maggurui agamae. De'na perlu maccaringa nasaba genne, apalagi ko makkeda, "Ah, cukuplah apa yang saya dapatkan dari nenek moyang saya." Sudah. Padahal afusang. Agama itu luas. Islam itu kafah. Mengatur segala macam urusan dunia akhirat diatur oleh agama. Yang perlu ada ilmu, ada tuntunan. Pada maka pada, engka ditu pole, iko tomani amale, akko te amala. Qad ja'akumul haq min rabbi, pole ni akbarang, pole di Puang, pole di Puang, iko tomani. Eloko male, salama ko tu. Eloko bettuanna mabbokori, pusa ko tu, manrasa ko tu, macacca, makkoro bettuanna Puang Allah Ta'ala. Lalu setelah itu, nah, ini ada tuntunan segera. Dalam kebaikan tidak ada istilah menunda, maka, ya, manu-anu, tidak boleh. Saba' ero perjalanan umurutta, de'na tenangkana makkontara ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Iya patalaka pakko tomatoaka. Iya patalaka ko saddoddokka. Iya patala meruku pa narekko bettuanna malasa mettona, ha, de'na gaga jama." Fa terkadang orang tidak sadar. Nasaba ero rahasia kematian itu. Itu yang dimaksud Allah malah tidak bisa ditolak, ko pole de'na gaga. Sementara orang sibuk kerja. Oke, Puang Allah Ta'ala stop, kamu harus kembali bertanggungjawabkan pekerjaanmu di hadapan Allah. Paja sih. Siaga rencanana. Siaga akkattana, berapa rencana dia mau planning, planning kerja yang mau dia lakukan, tidak akan tercapai nasaba sudah batas ketetapan sudah sampai. Aga mani mompo, sesekali. Pada masih ada kesempatan. Pada toni ro bettuanna matu engka di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di akhirat. Ko purani ditimbang amalatta ro ri matu di, na iyaro amalae genne-genne. Siti pada-pada tane'na amala majatta sibawa madecetta. Pa iyaro matu, ko keputusanna Puang Allah Ta'ala, pa engka ada timbangan. Timbangan itu ada yang berat, ada ringan. Tapi ada juga yang sama. Maro. Yako matane na decetta mo matane, alhamdulillah, faulaika humul muflihun, tau bahagia ki, salama ki tu, masennang itu. Ko mega mua amalatta, matane mui timbangan. Iya mako man khaffat mawazinuhu, faulaika humul khasirun, anfusahum, narekko iyaro maringengngi bettuanna madodong, makurangi amala madecetta, khasiru anfusahum, merugi ki, manrasa ki. Tarugikan itu areta. Iga rugi? Tarugi matu to maegae kesempatanna rereng ri Puang Allah Ta'ala ri lino untuk papole gau madeceng weddingngi napapole, nasia-siakan wettu. Itulah orang rugi. Tau rugi. Tania rugi makkeda, de nauntung, tanah dangkanna, ya, ko lino ba. Tapi rugi akhirat. Rugi menggunakan kesempatan umur, waktu yang Allah diberikan kepadanya di dalam kebaikan, itu satu kerugian yang luar biasa. Ya. Jadi maka iyaro ko sitimbang ni, ada timbang ni. Engka dipaonro ri onrong pallawangenna ranakae surugae. Iyanaro luar biasa rejinna nasedding. Kuliro napolei wettanna denre sawe sessekkale. Taliwa-liwa. Tau purai pannangentengi ceddi wettu, satu saja waktu. Satu saja ungkapan kalimat yang mereka lakukan bisa menyebabkan dia masuk surga padahal de napugauki. Nangka kesempatanna. Anganaro engka riaseng Ashabul Araf. Monro ri pallawangenna ranakae. Ko makkita lao ri lalenna ranakae, wah, kerajaan ini de'ga bangsa ja'na, tapi di. Weh, bukan de'ga aja tal, na kali kulle mata. De'na gaga bangsa. Masuk mana ni? Makkita lao suruga lokai, luppo neke de'na dipanna na genne lama-lama. Seddi pi. Coba nengka seddi tambahna astagfirullah, rende temporo rende di lino, cuma hanya mengucapkan astagfirullah, kamu dapat, ya, tamano suruga. Tapi astagfirullahmu, astagfirullah, de'to gaga mupugau, ya, akhirnya kamu masuk neraka. Mono ni korban rasa-rasa. Elo kita masuk suruga, itu syaratna. Nah, itu nyawa, nyawa patunda sih. Manya maceppa maneng itu dan manyameng minung ni dansa-dansa di dalam suruga, na de'ga. Elo kai tama ni kia, sayangna, sayang. Cedde kalepi, ceddi kalepi amalanna. Lagi satu. Satu nilai bisa menyebabkan dia masuk, lompat masuk surga, tapi tidak boleh. Sabar de'na. Monro di manrasa-rasa. Ya, normal tu manrasa-rasa. Puang Allah Ta'ala monro mattau-tau, maddatu tau, ko ri onrong ri tama, tama tinro toi, tama nyameng toi nyawana, sabar ya. Nappa ri naingerang. Makkai cempe tempo uro lao massembajang, mabbere jama ri masie, ko de to ka terru, "Assalamualaikum, assalamualaikum," luppe ku lao, monro muto tudang-tudang, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Kesurang-kuranna, hekka tellu mi upau, tama na suruga. Weh, iya nai mancaji. Iyanaro matu kaminang hebat. Jadi aja tafandiang enting rasengi di amala madeceng. Nasaba ia menentukan itu beratnya. Nah, iyaro ko mati sisalani tasseddi bettuanna matanani ko, umpamanya 50, 50. Tappa teroiki seddi, 50 ni seddi, matanani 51 ro. Sudah bisa menjadi syarat masuk, artinya menjadi, ko tafassikola bisa sudah naik kelas. Wedding ni lulus, Pak, 50 ni seddi. Ya, mungkin 50 dipertimbangkan. Itai dolo ko engka mua koro mai maka ditambah-tambaiangngi, ita-itai maka simua ampe-ampena, maka simua bettuanna jujur mi to. Wedding satu. Tapi di akhirat de'na gaga istilah makkoro. De'na gaga asse-asse babua. De'ga asse bettuanna denre makkeda, sere-sureng, amure, punggawa, anak guru, macam-macam tidak ada lagi. Nafsi-nafsi. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Bagimu ke apa yang kamu usahakan dan mereka juga akan mempertanggungjawabkan apa mereka kerjakan. Wala tus'alu an hisabi. Kamu tidak akan minta dipertanggungjawabkan bagaimana akibat bagi orang-orang masuk dalam neraka itu sendiri. Ayana. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala ayat ini. Apa yang harus kita lakukan? Di ayat yang berkuat, "Man kafara fa alaihi kufru." Tadi dikatakan, "Naniga-niga mole roro malai Maccoeriki denre kebenaran engkae pura natetapkan, nafannessa-nessa Puang Allah Ta'ala secara terperinci. Naolani, napugau'ni, ya, iyaro naseng gau madeceng. Salama'ni tu. Salama' itu ale. Tapi wa man kafara fa alaihi kufruh. Na niga-niga naseng tau pura pugau akaferekeng wettunna dorakang, macam-macam dosa maksiat yang mereka lakukan selama hidupnya di dunia, fa alaihi, dia akan bertanggung jawab terhadap perbuatan dosa yang mereka lakukan. Ditanai maneng ri Puang Allah Ta'ala. Magi mupugau kero? Magi mujamai ro, na purana engka tu kan fakta jalan kata, "He, de' nawedding makkasolang itu." Kenapa kamu berzina? Na mannessa dosana, mannessa bahayana. Mengapa kamu minum? Ya mabuk-mabuk ada, mannessa bettuanna bahayana, kata aja Puang Allah Ta'ala. Ya, mengapa kamu menipu orang, mendustai orang? Ya, magi mukassalasi kepada tau, mannessa solangenna. Mampukah kita mempertanggungjawabkan segalanya? Iyatu namega matu tau genne ibadana ri lino, bangkeru di akhirat. Mannessa hadis itu akan pajak pangga menjelaskan. Maega tau bangkeru di akhirat gara-gara magai? Mega siseng dosa-dosana. Engkai pura napapole, na de'na pasilennekeng memeng, siallakakeng memeng wettunna to ri lino. Akhirnya di akhirat dia dituntut oleh Tuhan. Iya, siapa yang menuntut? Orang yang dizalimi itu akan datang menuntut semua. Magana. Jadi, naniga-niga tau bergau-gau maja, dia akan dimintai pertanggungjawaban dari perbuatan dosa dan maksiat yang mereka lakukan. Magana kira-kira. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Setiap manusia akan mempertanggungjawabkan apa yang mereka pernah lakukan di dunia ini, kebaikan atau kejahatan. Terutama kejahatan. Tapi wa man amila shaliha. Lalu Allah mengatakan dengan kata-kata yang cinta, dengan ungkapan-ungkapan yang senang hati. Wa man amila shaliha. Na niga-niga tau wettunna ri lino na nenniki wettunna. Nasayangi kesempatanna aja nappapole gau sia-sia. Fa amila shaliha, nappapole na gau madeceng, fali anfusihim yahmadun. Deceng pa, asalamakeng pa itu ri sesena. Bahagia pa tu, masennang itu matu. Ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba' janci Puang Allah Ta'ala, "Liyajziyallahu alladzina amanu wa amilus salihati min fadli." Nawereng Puang Allah Ta'ala, nawale maneng tu sininna gau madecenna tau pura mappugau gau madeceng wettunna ri lino dengan karunia yang diberikan, ya, pammasena Puang Allah Ta'ala, pammase karunia dari Allah. Min fadli. Karunia daripada Allah. Jadi, kan, sedikit, sekecil apapun kebaikan, ahsaha, semuanya akan tercatat dan akan dibalas. Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala de' siseng napassia-sia amala'na tau mappiri. Apa saja kebaikan yang kita lakukan. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Mari kita, dengan ayat yang saya sampaikan dengan singkat ini, mari kita renungkan bersama. Perjalanan hidup kita tidak akan lama. Hidup kita di dunia ini ibarat dibanding dengan kehidupan akhirat 1 jam atau setengah jam ataupun tidak cukup 1 jam. Coba bayangkan, umur 70 tahun yang kita jalani dalam kehidupan ini dibandingkan dengan perjalanan, ya, waktu di akhirat dah 1000 tahun, satu hari 1000 tahun. Iko 1000 taung, siesso di 1000 taung, apa taung dijalani lasenna lino. Jika kira-kira ini umur 50 tahun, siaga mi persen. Dalam sejarah yang paling tinggi itu umurnya adalah Nabi Adam, 1000 tahun. Ada di dalam kutub. 1000 taung, iya melo kamena mata maitta umuru'na tu ri lino. Nasaba maga elo dipabbija-bija. Supaya manusia bisa berkembang banyak sekali. Dari seorang sepasang manusia itu bisa melahirkan ratusan, ribuan, dan jutaan. Nappa lisu pammasena Puang, saba iya metto nakkattai Puang Allah Ta'ala. Tapi dimunri idi de' to nasaba maegani. Mala nabatasi ni tai supaya aja na maega tuo, nasaba naseng de' nulle panre, de' nulle menjamai. Padahal Puang Allah Ta'ala majjama. Wa ma min dabbatin fil ardi illa, de' gaga lolo-lolo. De' gaga makhluk yang membutuhkan, ya, kebutuhan pole Puang Allah, sangadinna Puang Allah Ta'ala siap menjamin kebutuhannya dan kehidupannya. Jadi aja bana, insya Allah Puang Allah Ta'ala siap Selama narengi teto Puang Allah Ta'ala, selama Allah juga mempersiapkan rezeki kita untuk sebagai sumber kehidupan, iya makko syappuni ro alena fasih wa ta'ala mate toni tu tau. Ja'alanallahu wa iyyakum minal amilina wal kamilin. Wa adkhalna minal jannati wan na'imil muqim. Aqulu qawli hadza wa astaghfiru. Fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa salawatullah wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ayuhan nas, ittaqullaha wa ati'u la'allakum turhamun. Wa qala ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Rabbana afrigh alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.